ပြည်သူပြည်သားပေါ်တော့အားလုံးကာရဝါပါအင်းနရခိုင်တက်ဂရိုက်2385ခုနိုင်တပိုးထေလာဆန်စင်နရခရိုင်နဲ့2024ခုနိုင်ဖေဖော်ဝါရီလနိုင်စစ်တရက်ပေါ့တူနေအာရကန်ပြည်ဆိုင်မီဒီယာကညစာပိုင်းသတင်းတွေကိုစားတောင်ထောက်လောင်းတောင်ဆက်ပြီးလို့ပို့ဖိုက်ပါတယ်အင်းနေညစာပိုင်းမှာလည်းအကြောင်းစံသိန်းတို့နဲ့အတူကျွန်တော်ထွန်းဆောင်ရောကပရိုပရာပြီးလို့ပါစပါကောင်းပါပြီကိုထွန်းဆောင်အကြောင်းပါတော်ရာဟင်းနေရဲ့ပေတော်တရားဏီကတော့ခါဘူးတိတောင်မှာစိုက်ခေါစီတဲကမူဆလောင်လူငယ်တီကိုအတောင်အဓမ္မစိုက်တော်စုဆောင်နေဆိုရဲတတောင်ပါယပိကေစိုက်ခေါစီတဲဘောကိုကိုရခိုက်တဲ့တို့ထိုးဆိုင်ဆောင်တိုက်ခိုင်းနေအောင်အတရာအောင်ဟင်းရဲ့စိုက်ခေါစီတဲစခန်းတီကိုတပည့်အတော်တင်းတဲ့ကောက်ရခိုက်တဲ့တို့ပို့ဆောင်လိုက်တဲ့တတောင်နဲ့အကရမ်ဘန်စိုက်ခေါစီထိရှောက်ထားရဲရန်ကုန်အပါဝါတခရမလို့တီတို့တင်းရှောက်နေခဲ့ဖို့တဲစောရခိုင်မြို့တော်ကိုရှောက်ရခိုင်တက်တော် ULA ထိရှောက်ထားတယ်။နေရာတိမျိုးရာတိတော့ပရဝိနေထက်ခဲ့ဖို့ ULA နွင်းထွေးစာဖိုက်ခေါ်လိုက်တဲ့တဒဏီဖိုက်ပါရယ်ကိုထုံဆောင်။အကိုပါတော်ရောင်ဟင်းနေရဲ့တဒဏီကိုလေတစ်ခေါက်ပရပရပြီးပလန်။ဟုတ်ပါတယ်မဆိုင်သိနုံဒီနေ့ညစပတ်မှာနောက်တော့ကြတာဖို့ပြေပါတဒဏီကတော့ခါဟိုပုံမလို့နေတိုက်ပွေတော့စိတ်ကုန်စီဘကလဲနေခရင်တချို့သိင်စီရာမီကတွေလို့ PNLA ထောက်ပြနေတဲ့နော်။ရုရှားထိရှောက်နေမည်တို့ခိုးဆော်ခံခါရတဲ့ယူကရိန်းရှစ်စစ်တရောက်နေရတော့ပြန်ရတဲ့တဲ့နော်။ဂါဇာပိတ်ရှက်ရှုံးရိုက်စီကုလသမဂ္ဂလူခွင့်ကောက်စီဆွန်ဘရက်ရှက်ကိုအမေရိကန်ပေးချတဲ့သတင်းဒီပါဝေါ်အောက်ကစားသတင်းဒီကိုပါနောက်ထပ်ကြတာပေါ်ဖိုက်ပါရီမဆိုင်ဒီနဘကိုရောင်းဟင်းနေလေပရီတွန်သတင်းဒီကိုအယံဆုတစ်ခါပရိုပရာပြပါဗလောင်ဟောက်ပေါ်ရဲ့ကိုထွန်ဆောင်အကြောင်းမတော်ရာဟင်းနေရဲ့ပရီတွန်သတင်းဒီထက်ကအယံဦးဆုံးတစ်ပေါက်ကိုပရိုပရာဖို့ဆိုကေဘူတိတောင်မှာစိုက်ကောက်စီတဲကမူဆလောင်လူငယ်တီကိုအတန်းအဓမ္မစိုက်တော်ဆူဆုံးနေဆိုတဲ့သတင်းပါရခိုင်ပြည်ဘူတိတောင်မြို့နယ်မှာအကရဘတ်စိုက်ကောက်စီတဲကဒေရက်ပိုက်အတွန်းမူဆလောင်လူငယ်တီးကိုအတန်အဓမ္မစိုက်တော့ဆုဆောင်းနေလို့သိရပါတယ်။စိုက်ကောက်စီတက်ကကျွန်တော်တို့မူဆလောင်ရာတီမှာလူငယ်တီးကိုအတန်အဓမ္မစိုက်တော့ဆုဆောင်းနေဆုံးမှန်ပါတယ်။တချို့တိဆိုကေတန်တန်းတော့တဲနေခဲ့ပါပြီ။ကျွန်တော်တို့ crosser ကငကြိုက်တော့ပစွန်ရှောင်းတဲမရှောင်းကျောင်းဘူတော်ရာတီကတရာကျော်ပါလာရီလို့သိရပါတယ်လို့ဘူတိတော်ဒေတာခမ်းမူဆလောင်တယောက်ကပြောပါတယ်။အတန်အဓမ္မစိုက်တော့ဆုဆောင်းရဲစိုက်ကောက်စီတဲရန်တီကတော့ကဘူတိတော်ခရီးဆိုင်ကမာရာ93နဲ့ကမာရာ93ရောဖရက်ဂက်တီလို့သိရပါတယ်။ Arakan Present Media ၏စုစွမ်းတရားတလောက်ကတော့ခါ2024ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလ16ရက်နေ့အချိန်ကနေဖေဖော်ဝါရီလ20ရက်နေ့နေ့ခွန်ပိုင်းအထိငါချိုက်တော်ရာကမူဆလောင်လူငယ်33ယောက်၊ဘဇွန်ရှောင်းရာက13ယောက်၊တမ်မာရှောင်းရာကအယောက်90ကျော်ခိုးလာပြီးကကျောက်ဘူတော်ရာကခိုးယူလာတဲ့အရေအတွက်ကိုတော့ခါစုစွမ်းနေတုံဖရက်ဂက်လေးသိရပါတယ်။ဆယ်လဲပြီးကစိုက်ကောက်စီတိတ်ဖို့ကိုကိုရခိုက်တက်တို့ထိုးဆိုင်ဆန်တိုက်ခိုင်းနေအာအတရာအာဟင်ရဲ့စိုက်ကောက်စီတဲစခန်းဒီကိုတပည့်အတွန်တင်ပိုင်နေကရခိုက်တက်တို့ပို့ဆိုလိုက်တဲ့တောင်ပါမမ်ရမ်နိုးနေအတွန်ကြောင်းနေငယ်စိုက်ကောက်စီတိတ်ဖို့ကိုလီကြောင်းလေးတောင်းတောင်းကြောက်ကိုရခိုက်တက်တို့ကထိုးဆိုင်ဆန်တိုက်ခိုင်းနေကဖေဖော်ဝါရီလ20ရက်နေ့မှာတောင်းထောက်ပြန်လိုက်ပါတယ်ရခိုင်တဲတို့အိထောက်ပြန့်ရှဲအထင်မှာမမ်ရမ်လို့နဲ့ကောင်းနေရာအနာဟင်စိုက်ကောက်စီအမဲကိုတိုက်ဖို့ဟိုလေးကြောင်းလေးတောင်းတော့ကြောက်ကိုရခိုင်တဲတို့ကထိုးဆိုင်ဆောင်တိုက်ခိုင်လုံးဟင်ပြီးကတခရမလို့တင်းဟင်စိုက်ကောက်စီတက်စကန်ဒီထက်ကတချို့ကိုလေစားတောင်ထိုးဆိုင်ဆောင်တိုက်ခိုင်လုံးဟင်ကောက်လေးဖို့ပြထားပါတယ်ကောင်းနေလေးကြောင်းလေးတောင်းတော့ကြောက်လို့ခေါ်ရတိုက်ဖို့ကိုလေးကြောင်းလေးတောင်းတော့ဆော့မင်းလုံးရာနဲ့လေးပေါ်ပါတယ်ရတနာကြောက်ကို2024ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလ16ရက်နေ့မိုးထားစင်နာရီ45မိနစ်ကစလို့ရခိုင်တဲတော်ကထိုးဆိုင်ဆောင်တိုက်ခိုက်နေစွာဖိုက်ပြီးကစိုက်ကောက်စီတက်ဖွန်တီအနေနဲ့စူးစူးစည်စည်လဲနေရှာအညံခံခဲ့ဖို့ကိုလေရခိုင်တဲတော်ကထဲလို့တည်ပြီးထားပါတယ်။ယောဘရန်အကရမဲစိုက်ကောက်စီတဲအနေနဲ့ခုခေါင်ဆိုင်ခွာဆိုင်ကလွေလို့ရရှိစရာမဟင်ပေသူတို့ရဲ့အထိုင်စခန်းတိကိုရာအသည့်အတန်ခုခံကောက်ွယ်နေရတယ်လို့ရခိုင်တဲတို့ကမက်ရှက်ပို့လိုက်ပြီးကစိုက်ကောက်စီတဲစခန်းတိမှာအာအတရာအောင်ရဲ့စိုက်ကောက်စီစခန်းတိကိုရခိုင်တဲတို့ကတပည့်အတွန်တင်ပိုက်ရိုက်ယူနေခါရဲပိုက်တချို့စခန်းတိကိုတို့ကရဲပိုက်အတွန်မှာပါတင်ပိုက်ရိုက်ယူခါရဲလို့လဲဆိုပါတယ်အလာဒူဖေဖော်ဝါရီလ20ရက်နေ့ကစိုက်တွေပူနာကျွန်းရေတိတောက်ဘူးတိတောက်မြို့တိမှာဟင်ရဲ့စိုက်ကောက်စီစောသူတို့ရဲ့တဲစခန်းတိကနေလို့လဲနေကီတီနဲ့မရရာလူနေအိတ်အတုံတို့ယုံတန်ပိုက်ခဲတိုက်ခိုင်းနေခါရလို့လေရခိုက်တဲ့တော့အိထောက်ပြန့်ရှိသေးမှထေသွန်ဖို့ပြပါဟင်ပါရယ်အရာတပေါက်ကတော့အကရမဲစိုက်ကောက်စီတဲ့ထင်းလျှောက်ထားရရန်ကုန်အပါဝါတခရမလို့တီတို့တင်းလျှောက်နေခဲ့ဖို့တက်စောရခိုင်မတော်ဖွဲ့ရှောက်ရခိုက်တဲ့တို့ထင်းလျှောက်ထားရနေရတီမရရာတီတို့ပရဝိနေထိုက်ခဲ့ဖို့ ULAA ကအနှွေထွေးစာဖိုက်ခေါ်လိုက်ပါရယ်ရခိုင်မှာအကရဘတ်စိုက်ကောက်စီအရေတာပြည်သူလိုထိုးတော့အပေါ်ပိုက်မဲ့ထားတိုက်ခိုင်းနေမို့ဒီကောက်စိုက်ကောက်စီထင်းလျှောက်ထားတဲ့ရန်ကုန်အပါဝါတခရတော့မြို့ကီတီမှာတင်းလျှောက်နေခဲ့တဲ့အရေခါပြည်သူလိုထိုးတော့ကိုရခိုင်မြို့တော်ဖေရှောက်ရခိုင်တဲတော့ ULAA ထင်းလျှောက်ထားတဲ့နေရာတိမြို့ရာတိတော့
Browning Gapo, Rakai Muta of Pishout, Rakai Dedo ULA Ega. Pepoila Nice Renima, Nutris up Pico Titan like Barring. Titan Shema, Lay Rakai Dane, Rama Bray, Siri, a crinity around. Rakai Dedoga, two sides on Taikai B. Brownly think by Tin Shoutari Nimidiso, Araka Pitulu Trelong a Bawa, a Penaga Pitulu Toro along a door, along Crumson Donning at Deep Pride Bargone. Young girl, psycho zitin shoutare, rangon abawa. The crowd dom roti do, tin shouting get for desa. Rakai meta, we shall rakai de do, ULA, tin shout rahni adi. Muradi do, browini take get for. Me papi do rogo at the beat titan a barilo po bratabari. Young do, siren nangari, thundamari, a sahiye, a pepe ma, shonene, a grandpa psycho zitazo. A mya pitu, a thumb browning a long down to the go, my quay piaciso. Pidulutoni Tara, Muradi, Adondo, Lenegi, Rigo, Ligogani, Baket Taikalo, Muradi go, Rurishi, Chessi Taikai Sotigo, Pulolo here by, the rabbit, the red chip brown are, Rakai did that on Taboidi Gole, Muradi ga, Pidulutoro so, Psychos e Areta, Pidulutoro a bo, by Meta Taikamonga, Shoshan I po a dog, Rangon Aba want the Cradom Rogidi do. The sad is that Tinshaw niggas saw Dula Rabba Crowley Rakite Doga Sobari. Your brown, psychos eat Tinshaw Radi that is all. A young gadiga bar, Lunkong Ri, so when he grew. The Raubde Sumori, a Kennedy, Yau Yolani Bige, Tigo Shimasuke, Polo, so wallow Hinkone. Young by a pepe gar, Brujab Jessila Sonia Mia, a pinnacum, Pitulu Totarello, eh? At that owing since a Romale, Nisa Nia Mia, Polo, Crink Crow, Kangalo Hinkong, a bar one. The brain at him above. A crumble psychosi, that's all. Rangong Madeline Rugitima, Lumiori, a Montradigo, Mitobana. Mimiro Rakai Lumiorogo, Painai Sanchansi, Wo, Tuito, Lunso Modigo, Gaja Yamasa, Pololo Hinkole Sobari. Yondu, psychosi, Tinshara de Tadima, Rakai Lumiorogo, Adiga Ute by Metabana. Rishahine, Obede Meponsiso, Crank Crown with Nyaso, Saitos Usozo, Nipon Naiseso, Depressa Rogo. Nisa Rese, Suso Wawa Julon Lohinka Abram, Lumon Kanye Kungsitu, a primate Rakai Lumuro Gole, Tati Atao Tata Sundra Mahimbe, Palma Amimu Delo, Obri Me Ponsibana, A Shao Khan Adroma, A Lopia Mundigo Pula Bige, Sarazwe Mundigole, Pro Tadon Julon Lohimbagra, Rakai Dedo E, Toplanche Etima Popra Bahimbari. ကောက်ပါဗျာမဆိုင်သိနော်ဟိုဘုံမရုံးနေတိုက်ပွဲတော်စိတ်ကိုစီဘောကလန်နေခင်းရန်ရှိုးသင်းစီရာမင်ကားလေလို့ Akrembe Sego Zidane Apoba Pidu Seruga, Poomuda Lamari Tamido, PNLA Segogo, One Rout Two Season Takemuni Pulokas of Pedilo, Pobra Tabari, Young Grandpa Segozi, One Rout Takemura, Napa Brandline Deputy Prebokari Nama, PNLA Taburoga Shonori Loshi, Segozi Longalone, Lenaji Sandi Bawa, Vina Lilago, Things Siram Carillo, Sovari, Young Brown PNLA Tomasha Tima, Lehing Tabuzo, Sayana Shansanego, Tapianin Deputy Predidue, Segozi Leaka and Pidu Sedi Anine, Anashansanaga room femina, a mutual primary lingro bodo, a young son Kubro Gabule, time and date to a labor or bratavari. Russia Tinshonimido, Koso Kangarari, Ukraine City of Ninado Priority Drama. Russia Tinshonimido, Koso Kangarari, Ukraine City of Gardanegay, Grow of Champimunga, Russia Gap Prino Poso Lezma, People Island, the Sirenima, Ukraine Gando Prino Rangla Pedilo Tiavari, Prino Rangari, a shitty Tima. A then in a regani at the Sikrane regani, a shame your brother. A two Sibesira lo ashadi hini de dragon, Sibesira kunidi luanielo, Gada dama hinduiga, prusovari. Yontiga a shinezo, a brown time namajan prani dragon, Luna tesana kosola lole theabari. Natonusin kune pevari lama, Rashaga ugringo chujo warashinga salo, Ugrin shin nedo jogo, Rashanigantido drama koso carillo, Ugringa kaiman tavari. A gushini ugrin shin lira aura, Nirado prana karabigi. Now that she did Amya Brahma, Russia negant him a Chinese in the Lule, Ukraine Sovari, Russia shedding a quarry commissionaga, Ukraine she connecting o, Russia negando Koso Karigi, a she Amya Brago, Russia Mindazuriga, Kuyu Muzakarilo, Proso Tavari.
Gaza by Shashon Rise, Kula the Megal Lunkrikosi, Sumrajago, American Pishali Dramao, Gaza Camrodi Dying, Estrina Homer Segway, Shashon Paikai Rise, Luxolavo, Kula the Megai Sumrajago, American Apibo Island Nasiranima, Bido Anna Thumana, Pishali Bari, Young Lunkrikosi Dor, a poor one singing and a quizzidas of Pavigay, Thru is Sumrajago, Breeding American Naganga, Bido Anna Thumrige, Kanko Bishakas of Pavari, Young Kula the Megal Lunkrikosi, Sumrajago, Pishara Kronzo, Kula the Megasira, American Thamagri, Lena Thomas Granviga, Brigade Rebe Donga, Saibugo Kaida Ribone, Pansy Dari Desagandi, Lamari Dwe, American, Ije Esrine, Kada Negaru Swinibugo, Tike Buzago, Suni Dragon, Agube Biduana Thumna, Bishakaza Predilo, Prusovari, Young Brown Gaza, Camro de Dado, Hamas Ropuvama, Pansy Caniari, Esri Preduri, Jaini Dire Desagandi, Lamari Dwene, Badalo, Esri Bega, Diga Uzabi, Loxolavo Pregoli, Esri Wangisho, Benjamin Nidayauga, Pivoilan, Serenima, Pruso Tavari. Premier League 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 Prem
Premier League tongo sikne gune gudon myosung zadama pray usolo hini mari Man City tong zo dine we ground Premier League mai bizia Thaisung ga Liverpool tong ne tamai akwa Ramai ngot sikra mai ne duriya ni na ma right dine mari Celebige Ambabe go abritai ko yu bo ri ri ni nai ni ground Sky Sport po pra lite tadang ba Spain La Liga glan Real Madrid atong zo dira di akong ma PSG atong ga thakwa bo kinya thaw re Prantai Dazemo Ambabe go abritai ko yu bo ado ni nai swin nai ni ground Sky Sport tadang ga po pra thab ba re Ambabe ne ri ri atong ro approach re ga tamai te shao si agree son alwe pro re ke phai la ba bo lo Sky Sport ga so ba re PSG atong ma te nai la sa bo tra khnai se tadang ra hin ni re Ambabe zo Rati Asa ga kabat san shin dang pro re ke bo 256 ko ta ne Saudi ga le Ehila atong kanlong mon ko pe sha kha bi ya nau Rati akong ma atong ga thwa ka bo kenya tha sa le phai ba re Prantai Lewis san atong ga san Ambabe zo PSG atong Naira Kosi the Wake Zeta Bigge Naira Lisi Lego Ton Yubana Kosi Tongo Panti Bita Bigge Lego Wampala Nagrin Sekuta Gale Tihia Bari Hobari, Dininia Zabella Dronigo, General Mon Maniaga, Pro Bravigazo Pavari, General Arakan Princess Mediagani, Tolong Pinin the Drones Edigo, Facebook Page, Website, YouTube, Telegram Shanin Air, Google Pockets Roma, one round not on every day. Android Pony Dway, Arakan Princess Media Obligation Go, Google Play Store Ma Dololobna Not On Ebari. Arakan Pitu Pitami Pani Komonma Aporo, Agula E Kundwini Are, A KK, A JD Digani, A Yan Sun Lem Round Ake Basilo, A Chang Arakan Princess Media Nikomonma Dika, Someone Got Top Bilai Bari, Not Opikari Adrele, Jizumia Gitan Bari.